Te tumi se paro ama indi bek kichu ready oi jalloi. Te indi Noyon Muni age, te adoriyan gom gorer. Ibe Sirikilli age, indi de age, indi sana, ai lau dan nai. Indi agon dorsokkun, iye jumo gorot ecche ami. Indi ekkan age jumo gor. Indi view point an age, se pariba tumi. First time ot ecche. Indi sa ekkara, indi ekka sa. Te ibe hi, ibe hi, ibe hi, ibe nangan hi hon? Ojo dekkon. Ojo dekkon? Oh. Oh, accha. First time nahi? Sibe hi, Noyon Muni sibe hi? Sigunore hi hon? Te indi ekka sebe hi ho, hissu hobe nahi sa? Sibe hi lo baneba? Indi dorsok agon. Tui hissu hobe? Tui hissu hobe? Siyen hi style ho? Hi? Eh? Naga style. Indi bo so indi ekkan zoom gor age, ekka zoom guri degang tomare. Indi view point age, sero hittedi hola gaj, hola gaj, indi view age. Se paro tumi ecche iddurot, hakkon pore arokko ebo next part.